Pembeli-pembeli karyawan pulau, alis saja yang diberikan di SMA negeri sekolah navel. Yang diantariku, pulau-pulau berdiri mengkurangkan kawarto yang tak unik menarik kami gajoskan. Yang diantariku, berbagai keunikan ikun warung jadilan, yang tak sanggup gajos guna semoga kita sesarangan di laporan yang setelah terkita dengan sangkul hutan yang terun sangat Juateng Panjenengan ingkang sampun maringi kesempatan Juateng Pulo Kepanggeh malih kalian pulo liyanan Nur diananti siswi saking SMA Negeri tunggal ngawen ing pawarta dinten iki ing kalngan dinten menika Pulau bading ngaturaken pawarta ingkang menarik kawigaten inggih menika babakan keunikanipun di

Assalamualaikum, sugeng siang Pak Nyuwun Pangapunten. Nami kula Liana Nur Ardianti, siswi saking SMA Negeri Tunggal Ngawen. Kula badhe miwiti wawancara saking jenengan terkait usaha panjenengan. Sakderengipun sinten asmanipun panjenengan lan pinten yuswanipun panjenengan? Nggih, Waalaikumsalam warahmatullahi. Nggih, asma kula biasa di ngapain, dipanggil Mas Cuplis Nih, monggo sakit pinten hiswanipun panjenengan Kirang langkung tigang doa saking pundi panjenengan miwiti usaha usahaipun kalau miwiti usaha meniku awalipun eh, spring botten warung ya awalipun eh, kalau jual beli barang lawasan dados barang bintik lo jual beli dados eh, kirang langkgung sudah berjalan 4 sampai 5 tahun sekawan sampai gangsal tahun terus uh, jual beli niku roto-roto untuk pasar blura niku nge kirang saya untuk pasar-pasar no -pasar, uh, nopo bareng lawasan kecuali mm -hmm. nek memang tanggini blura niku rata-rata antikan niku antikan kaceng nge kaceng, kaceng kali pusoko. cuma untuk interior pajangan-pajangan kedah meniko niku blura pasarnya kurang ada tapi tidak terlalu banyak pada akhirnya uh, banyak tenggone online kulo jual beli online terus uh, lebih produktif tak online tetes terus tempat saat meniko kirang produktif menurut teman-teman rencang rencang terus e, uh, kembangkan terus uh, bareng bareng kulo tata tata kulo tata tata pikir lo kan gitu eh nek warung nopo kedai nggih uh, e, niku kan produktif karena kelasipun uh, siapapun sakit pinara hmm. baik itu kelas anak-anak uh, hmm. remaja gitu yang hmm. seperti hmm. hmm. punopo ugo panjenengan engkang dados gagasan hmm. nipun damel warung kanti konsep tradisional lan unik atau Niki sebenarnya gue nih gantin, mbak e, terkait konsep itu sebenarnya memang karena awalnya memang galeri dan gue hmm. pribadi kan gaya remen gaya barang-barang lawasan, yeah. tapi setengah ini beluran ini menurutku kan jarang rata-rata yeah. untuk warung kopi banyak ke modern banyak ke modern, terus uh, walaupun iki tempatnya teng dusun, tapi saya mencoba untuk uh, mengembangkan melalui media sosial terus ini konsep ini tidak karena dari pribadi, saya <tuh> seramkan pajangan pajangan hmm. teng dalam nih awalnya kan nge, kamar kulo display barang kulo tata, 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 tata terus konsepnya memang menurut ekono unik dan harapannya memang untuk sebagai tempat uh, tidak hanya tempat untuk berfoto nah. tapi ada sisi edukasi untuk mengenalkan, nge, untuk mengenalkan barang, untuk cerita tentang barang, nge. karena ada literasinya. Nge. Gitu. Nge. Punapa enten inspirasi khusus Anggeni damel konsep warung katusniki Niki. inspirasi sebenarnya tidak melalui dari perkembangan, ya, perkembangan kalau seken warung. Dan banyak teman-teman dari luar kota nge? yang sehobi. kenapa dibilang tidak sampai jadikan warung kopi saja, Mas. Dibuatkan lebih produktif dan uh, dibantu dengan teman-teman, ya, melalui media sosial, melalui konten, uh, inspirasi khusus, ndak sih? karena memang saya belajar karena memulai untuk warung kan harus banyak yang dipersiapkan saya komunikasi dengan teman-teman dari luar kota B saking e Semarang saking Yogyakarta dan Solo itu g no mencari ilmu di sana terus gitu, sharing sharing cerita cerita ngeten terus gitu, akhirnya e, pun setahun langkung gak, mau setahun langkung setengah tahun satu tahun setengah lah kira, -kira. Yeah. kepripon cara nipon panjenengan yeah. kelompok piranti piranti tradisional kangge dekorasi warung meniko engkang barang barang display karena memang galeri tetes tidak terlalu berat untuk mengumpulkan karena memang awalnya kan kalau jual beli jadi barang ada hmm. dulu baru warung <laughs> kecuali kalau mau bikin warung barang tidak ada itu yang agak susah karena memang basici karena dari awal kan jual beli terus yeah. tinggal Nata mohon nek bareng ngeh rata-rata yang kulon dihanting pribadi melibatkan teman-teman uh, dari luar kota sesama pedagang fintech dan ada komunitas pecinta lawasan jadul dan fintech gitu yeah. punopo tantangan paling ageng dipun pandepi nalika ndadekaken dan ngelola warung kanthi konsep menikoh eh uh, untuk tantangan sebenarnya kita harus yakin dulu sih uh, kalau bicara tentang tantangan pasti ada Ber karena yang namanya usaha itu kompetisi ya karena berkompetisi yang harus kita pikirkan apalagi eh uh, warung menikah tang dusun. apa yang harus kita sajikan ke orang yang datang A atau mungkin uh, sebagai daya tariknya apa karena kita juga harus uh, berkompetisi nggih teng kota kan banyak kata sangat warung-warung uh, uh, warung makman, warung daharan, warung uh, unjuan, tongrongan kan kata. Cuma saya yakin untuk tempat yang apa, untuk daya tariknya mungkin di display dari menu hampir sama, nggak <tuh> ada beda dengan teman-teman yang lain. Cuma mungkin lebih cenderung saya harus memberanikan diri uh, dan membutuhkan ke teman-teman bahwa di desa pun bisa kita untuk jadikan tempat usaha. Mungkin ne, dari teman-teman ya, banyak sih uh, yang datang untuk cerita-cerita untuk sharing-sharing, memang harus kita kuatkan uh, dan yakin sih, dan terus belajar. Uh, yang pasti, kita sekarang juga harus bermedia sosial karena uh, kompetisi di desa. Tidak ada media sosial, kita akan kalah. Konten, konten media sosial terus hampir uh, tiap hari harus harus bikin konten untuk menginformasikan minimal untuk kita menyebarkan uh, tempat mm. gitu. bisa jadi uh, kerjasama dengan teman-teman karena sekarang kan banyak nggih uh, selebgram tiktoker mm. seperti itu jadi lebih ke anak-anak muda yang datang di apa dia bikin video vlog dan lain-lain itu termasuk ya promosi dari kita juga Nggih, sami-sami. Pun maringi kula informasi ye. terkait niki usahaanipun panjenengan. Nggih, sami-sami. Nggih. para pemirsa ingkang sampun kersa mirsani pawarta punika. Kula ngaturaken pamit. muki mugi pawarta ingkang sampun kelaporaken saged nambah wawasan panjenengan sedaya. Menter suan ka kabilaporan hukum entang menarik kawedah dosan tanggik so. Kabilaporan pulau-pulau kita, maha kita nilai -nilai sakit mahakos bilik warung jadulan punikos sanes namu tanggik urimingan. Nangengi burukor datis wahane kanggik, nangengi nangengi ito nilai-nilai sejarah langka disi. Kosep entang-kosep jo nangengi memakno enak-enak sakit-sakit. dadus inspirasi kandik kita sedaya, supados kita mencari warisan budaya bangsa maka teman-teman yang asal berkulungan teman-teman dan jenis kita maka semua sampai menemani kembali-mali Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh